Asenok joko 2022 tenzüker ita pezübubai aitogo. Ita shiaji tepelatsü temoatsü anogotem lir. Saka ano tamangertem atema April ita ya tanga anogotem nung ya ano kanga dang temoatsüba ita ka ta bilemer. Kechiaser iba April ita nung taküm ya asenok temeshi hopta, mesüra Khrista tim atemba hopta ana nung dang lir. Anungji iba ita ya kanga dang ano Khrista den asenok tashi agi dang amteper jajaba ita ka asütsü, aji iba tayongzükba ka agüja atar, aser asenok nem Tsüngremi mapang tajung agütsü nung pela süta, yangi sarasadem ka kir külen, asenoki iba tekülem Tsüngrem o dangi meyipa mapangji akatsü ta südi. Anungji, tanü asenok yangi April 2 Saturday aonung sentep nung, koi naka tendagi, Tsüngrem nungi temoatsü angutsü yimla süta mena tataktsür, ni asenok den sarasademdi. Oba Tsüngrem, ne temeim atangji masadangtet, mejembimar aser mezüngdangteter. Aser iba temeim agi onok mezübanger yuja aliba purtemi, ne nem meyipa agütsütsü kecha makaka, saka onoki ozü tamakok, ozü taküm nung mokokmintem, shirang, mepenlaba ajunga ne dangi benarudang, nai ne temeim agi melentsür, onok nai agizükang, aser yangi tao nunga ne o dangi meyipdang, nai Kibuba Tsüngrem, onok mulungjang telongtiba nung ne o agi jembiang, ne o agi onok taküm melenshijang, onok jakla melenshijang, aser temulungjang tasen ka poktetdakjang ta Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungsang. Amen. Tao nung ni asenok den kechiba lung bener jajar iba onük nung jembiner, kechiba lung bener jajar. Saka iba onükji jembia maodang ni asenok den yangi otsü ka tamasa shidi. Ajaki ang asenok tera temulung sangwatsü ama ya. Senior citizen kibong ka liasü. Aser tambu sangjagi bilembaji, kinungtsü ya chula taina kümdang ya, tenarong ya tera ka, joko anü anü akümra ta bilemer. Anungji pai kinungtsü dang aji ashi nung kinungtsü temulung yirua lir ta bilemba jagi, kinungtsü dangja pai meshidang, tenarong erbangba doctor ka dangi, ENT ka dangi oar külen pai, kü kinungtsü yagi tawa ya tenarong yagi junga mangashir ama ya, la tenarongji koda majung, aja koda mashir. Ta sünung koma inyak nung ajungtsü ta doctor ba dang asüngdang nung, doctor ba ya shibaji, na kidangi oang. Aser feet 30 jika noktaker la, tenarong noktaker la den ken jembidangang. Aser junga mangashir mesüra feet 20 ji kiti arung. Aser lai junga mangashir mesüra feet 10 ji kiti arung, ta aser jembidangang. Kopika nungi lai mangashir aji kü nem nai osang bener arutsüra bangla, ni iba yim nungji la nem moza agütsüta ta asü. Anungji iba atianuba do, pela süta kidang yao tangbo do. Aser külen aji kinungtsüji, jukula nikongdang sorjok tema ta aser, alua agi naruji mesükshia liasüji, pai feet 30 shika nungi tetsüngda nungi noktaker külen, kinungtsü dangja ashi. Tantsü tao nung kechi aonsua lir? Ta asünung, kinungtsü jagi naruji dang yakar shi kecha mangashir. Ta asü aija feet 30 nungi mangashir ya. Ta aser feet 20 tashi kaji pa oar külen tantsü, tao nung ya kechi aonsua lir ka? Ta asünung, kena tantsü ya kecha melangzür. Ta asüji pai ya tenarong ya kanga majunga ya ta bilemer, feet 10 ji kiti oar külen, tantsü, tao nung ya kechi aonsua lir? Ta asünung, tantsü jagi asem pemonglaji melangzüji, tonga oar külen aji pai, tebutsü dangji pa temulung kanga dang aya ta bilema, apa yua tebutsü atemaji bilema, tantsü, ano tebutsü meyiper prang. Tao nung ya kechi aon süa lir ta ka ja sünung, ni na dang pezüben shiogo do, akhi aon süa lir ta. Ta ashi asaji. Aser tebutsü jagi, asüngbo na tenarongji, erbangi indi ka dangi wang ta shia koba. Anungji, adang kinungtsü ang majunga süta pai bilem nung, tambu jang tenarongji majunga sa ta iba nungji angateter. Mati, Johan kaket nung asenoki kanga dang meima azüngba lai ka lir. Anungji ni aji azüngtsü. Aser, why carry stone? Why do you carry stone? Nai kechiba lung bener jajar ta asübaji ni asenok den ibaji yamai jembiner aser iba nung iba ja mendaktsü asoshi ni laishiba yamai azünger. Johan tapu 8 tukong 1 nungi ni tukong 11 tashiji yamai azünger. Saka Yisubo Olive tenemi ado. Anepdang yakta pa tenla kidangi tanaben aru, aser nisung ajaki pa dang aru, aser pai amen aser parnok dang sayutsü tenzük. Tetsür ka nükta pangta benshia aliba ngua pur Pharisi aser tezülurtemi la Yisu dangi anir aru. Aser laji parnok aser Yisu tsüngda nung noktakdaktsü. Parnoki pa dang ashi, Yisu dang ashi tesayur, iba tetsür nükta pangta ya lia apu. Yamalaji lung agi onsettsüla ta Mosa ajanga agütsüba ozüng nung lir. Anungji, angaliang no. Anungji na ya la atema kechi ashir? Pa aitsütettsüsa, pa atidanger ta pai parnoki yamaji inyaker ta pai bilem, aser Yisui angema lu aser pa temeyong agi ali nung zülu. Saka kodang parnoki pa dang maneni asüngdang, Yisui aka asür parnok dang ashi, nenok rongnung shiba dak temenen mali, pai tamasa la dak lungji ondakjang. Idangji pai tanaben angema lu aser pei temeyong agi ali nung zülu, parnoki kodang ya angashi, tambuti nungi tenzüka, tesübuba tashi ka ken, ka ken ta oa tok. Aser Yisu pa kija aser tetsürlaji la nokdakdak tiyong nung toktsü. Yisui aka aso aser la dang ashi, tetsür, parnok kong lir? Nisung shingaia na maitsür asü? Idangji lai langzü, hao Kibuba, shingaia maitsü. Idangji Yisui ashi, nia na maitsür, oang, joko tang nungi tanaben temenen tebenshi. Otsüji aiben azüngba, angashiba otsü asünung, aikati ano kena temulung nunga otsüji, ojang shia amaji, aji yua lir ta amanger. Kechiba lung bener jajar? Anungji ni ibaji asenoki adang junga angatettsü mechinung, yangi sentepa lirtem dang lung abeni yangi arung ta sütsü. Ano nenok kar danga asenok media balala ajanga angartemi na kidang adang mener anga lira bangla, lung ka abeni oang ta sünung lungji ana meket nung mangutsüji, lung sa mesüaka, ne kabu nung, oda ana meket nung aliba, aji oset ka amentsü akok, saka ni yangi sentepa lirtembo lung ka ka, aji asenok tatishitsü asoshi agütsüner, taji lung abeni arutsü mepishir. Ya madang lidaktsüner. Thank you. Aser nia ka lungji amer aji atadi, aser iba ya yangi sentepa lirtem aser kar idanga ano oset kar danga na kabu nung kidang aliba ama lira bangla aji amer yamai ken tenzük amodaktsüner. Ajak ken ni nungi tenzüker tenzük amodi. Kechiba lung amer jajar. Kechiba lung amer jajar ta temulung nung bilema ajaki iba lungji amer lidaktsüner. Thank you. Johan 8 nung aliba otsü ya, ranglokdakjibo nükta pangta tsürla iba nungji lir, saka yangi ano tanelar lessonjibo aika dang lir. Aser taka nung ama aliba lungba tangatetba lenja asenoki oa agi angatettsü akok. Lung ya tanü asüng kela, tao nung alir kela lungja aika mangur. Saka lungji aiben yimdong nunga saka sa azü arishiba mapang nung lung bena arur. Mesüra arem nung senzüdang, odang ana maken nung ozü ka ngura bangla monshitsüsa saka sa lung ka bena arugi ondanger. Ano yimdak yimtsüng nungbo tanur asüdang lungji sports ama aji shibai talangba aoner ta ontepasa aru. Aser lungji iba la nung asenoki odang aontsü atema jamshi saka Yihuda nunger yimya nungbo lung amshiba rongnung tongtibang rongnung kaji parnoki ozüng raksartem, talisa nükta pangta nung tsükba, mesüra nükta pangta ya lia apuba, mesüra bangla ano Tsüngrem anema jembiba, item pur anema parnoki lung agisa aon, aser onsüta südaktsü. Aji par yimya liasü. Tasen lai nung asenoki reprangdang bangla, Stephen, shiba sayutsüngi ya lia Yihuda nungeri lung agi aon, aser lung agi ona ona onsetba asenoki angutsü. Akan aser par kibong lung agi onsetba asenoki angutsü, aser nükta pangta tsürla ya lung agi onsettsü atema, par yimya inyakba yima ama bener aruba asenoki angutsü. Temenen menabaji asenok ajaki menar, saka ano temenen menabaja külenbo kodang reprangdir, Yihuda nunger asang, aser asen Aor Naga nunger asang, teburtemi amok panger aliba lokti ka lir, sobaliba ka lir, patriarchy society lir. Aser iba nungji aiben tetsürji asenoki jendoka mezüngmeshia inyakba lir aser Yihuda nungera iba laishiba nung Johan tapu 8ji züngdangra bangla, tetsürlaji nükta pangta ya lia apu, la kecha nükta pangta ya lia alitsü makok. Anungji la denji tebura kaja pursa alitsüba sür nung, tebur sangji bena maru, saka tetsürlaji bener aruba asenoki angutsü. Asenoka aiben iba la mesükba, odang tenük tasen adokba nung, mesüra ano kena nisung kar nüken pangina lia apu nung, aiben tebur sangji masü, saka tetsürla jang, asen Aor society nunga, Naga society nunga, kolentsübatem asenoki angutsü. Injustice aika inyakba angur, aser yang ya tebur sangji bener maru saka tetsürlaji dang bener arua agi Yisu aser ano pa sayutsüng ya sayua lia, aser tezülurtem Farisitem parnok tsüna nung pa iba tetsürla nokdakdaktsüba asenoki angutsü. Iba question ya Yisu dang asüngdang. Aser asüngdangbaji kanga dang tongtibang ka liasü. Anungji na ya la atema kechi ashir ta question asüngdang lir. La puogo tang onsettsüba, na ya la atema kechi ashir? Question asüngdangba ya yimya agi tapu aika lir. Tapu asem ta südi ka nung, kaji question ji memetetba agi asüngdanger. Memetet aser metetnüba agi asüngdanger. Aji ka, aji tajungla lir. Tanabuba nung ano question ya karibo answer ji tasüngdang sangjagi meteta lir. Saka telangzü sangjagi metet asü memetet ta telangzü sangji tendangtsü atema asüngdanger. Aji tajunglabo masü. Saka ano ana dang nungi tamajungba ka lir. Aser ibaji kechi ta süra bangla, Telangzüba agütsüba nungji tai aputsü atema, aser yangji asosua sunga yur, mesüra bangla telangzürji aputsü atema, asenoki sang yanglua yur külen iba nungji question asüngdangba lir. Aser Farisitem, aser tezülurtemi question asüngdangbaji Yisu dang, parnoki metetnüa masü, saka Yisu tsükdaktsütsü aser pa tai aputsü atema ta liasü. Yisui, ai, longjagi ton ta langzüra bangla, iba answer ya, ai, süra bangla nai aji Mosa ozüng anema to, taji na tai menaogo ta shitsü. Yisui longjagi onsedang aontsü tetemsa ta süra bangla, Yihuda nunger ozüng jagi tetsürlaji onsena südakja kasa, parnok Rom nunger kübok alir asünungji, Rom ozüng agibo Yisuji aputsü. Na kechi authority tashi bener nisung ka tepsetdaktsü ta asütsü. Anungji onang ta shiaka majung, ton ta shiaka majung ta asüba lenung, paji minoka yutsür külen, iba tangatetba asüngdangbaji asenoki angutsü, aser tukong 5 nung ashibaji, süra bangla na ya kechi ashir. Aser ajak jagi ola matokidang, Yisui kechi langzütsü ya ta bilemer litsü, nütsüngtemji tera arendak toa, aser Pharisi aser tezülurtemji sang tanübo ta bilema liasü. Idangji Yisui mechioka lur külen ali nungji dang ojang kar zülu, idangji parnoki langzüang. Nai telangzüba kabo agüjang. Nai kechi ashir, lung agi onoki tang onsütsüba, nai ya kechi ashir ta, tanaben tasemben pa dang asüngdang. Aser Yisui aka asür parnok dang ashi, nenok rongnung shiba dak temenen mali, pai tamasa la dak lung agi ondakjang ta asüba asenoki angutsü. Nenok rongnung shiba dak temenen mali, pai tamasa ondakjang ta asenoki yangji angur. Aiben asenoki bilembaji, Nagalima nung, Aor sobaliba nung lung agi nisung onsüta südaktsüba maliji, aji Yihuda nunger yimya dangar ta bilemraji. Saka lungbaji, asenok aika ket nung lungji lir. Anungji, ni onük agütsübaji, lung semer tesenzüja, lung bener tesenzüja, lung amer tesenzüja ta asübaji, asenok ajak ket nung lung tapu balala aika bena lir. Aika bena lir. Aser iba lungji aiben asenoki amshir. Koba la lung ta nai bilema litsü. Koba la lung asenoki amshir ta süra bangla, tangar dak majung ajitetba lung ta shitsü akok. Aina tokba, yakta aina tokba lung ta ashitsü akok. Tatok magütsütetba lung ta shitsü akok. Mesüra bangla kar tembo mejembiner ta bilemba lung asütsü akok. Tangar nema reprangba jentokba lung asütsü akok. Tenük meremba lung asütsü akok. Mangyangba lung asütsü akok. Lungbaji tapu aika lir. Aser iba lungji, na ya kobasa, ni ya kobasa, amer senzütar ta asübaji kanga dang tongtibang lir. Tangar lutsüba lung, tangar mezüngshiba lung, aser mezüngmeshiba lung, odang aika asenoki iba indang nung jembitettsü. Yihuda nungertemji, Yisu dangi arurtemji shirnoksa süra bangla temeteter, tamanger tajungtem aru ta angateter. Pharisi nunger aser tezülurtemi lungji bener aru. Tamanger tajungtem I lungji benaru, aser tetsür ladakji, parnoki aontsü aser laji onseta indoktsü tangatetba nung aru. Anungji parnokja memetetba nisunga masü ta yangji asenoki angu. Tula talang semer, aser lenti bang ajunga nung sarasadema aliba purtem aru. Tetsür laji temenen lir. Tetsür laji temenen inyak. Tetsür laji maksemaba inyak. Tetsür laji jaktaka temenen mena ta asüba tuteta ashirtem. Aser tangar tai achitettsü tekeratem. Itemji aruaji. Aser parnokbo temeshia ta bilemba purtem, temenen kecha malia ta bilemba purtem, tangar aitsütsü bushiba purtem aruba asenoki angur. Yisuibo asenoki Mati nungji reprangdang bangla, o tajung aika pa yangji shia lir aser Mati tapu 7 nungji reprangdang bangla, iba dak sendakba nung asenoki o tajung aika angutsü. Aser nenok anema o mependangtsüsa, nenoki o tebendang, nenoki tangar o tebendang, ta yangji shia lir. Kechiba nai pei tenük nung aliba anak tuluji mungui yur, ne atianu tenük nung aliba anak tilaji nai bushir mesüra achir ta yangji shia angutsü. Tangar o tebendang. Tangar tai tebushi, ne tenük nungjang tuluba lir masü na, ta yangji asenoki shia angur. Pharisitemi iba tetsürla temenenji ulura ka angu. Temenenji, ni temenen nungji la inyakba temenenji pokümer masü, aser aji junger ta ashir masü. Saka Yisui ashibaji, la inyakbaji, ta ya majunga aji Yisui temetetang. Saka sa, nenok tangar temenen dang ta shimai dang bushia aliba purtem dang, ni ya shiner ta asüba tangatetbaji yangi asenoki angur. Ni masü tangar jang ta ya ta self-righteousness. Nibo kecha tai mali tangar dang tai. Teti asenoki bilemba kaji ibai lir. Aser iba dangji pei sasa meshia sayuba self-righteousness ta asenoki angur. Aser ibaji aiben lendong tulu lir. Aser Pharisi nungertem, aser tezülurtem dak ibaji kanga dang pulua liasü ta asenoki angur. Tangar tai tutettsü temela, aser angutsü temela, aser tangar majung sükshitsübaji temela ta asüba angur. Anungji Yisui ashibaji, He who is without sin among you, let him throw a stone first. Shiba dak nenok rongnung temenen mali, pai tamasa iba tetsür dak lungji ondakjang. Tunda mashako. Parnoki onsetnerji, onerji, nenok shiba dak temenen mali, pai tamasa lungji onang, iba sülena tangar jagi pakloka onokjang ta asübaji yangji asenoki angutsü. Temeim adianutem asenoki yangi kodang bilemdir, tetsürla yagi Yisu dang kechi shia litsü, koma shia litsü, iba jagi maruba mapang nung, laji koba jenjang nung noktaka litsü, aser nenok nung keti tama onang. Tai makaba kati asang, tetsürlaji taka ya salar li nungbo, tamasa tokolakji nembanger, kodang aontsü ta, laji tsübusüta, atendena, asüktema, tangu mesashiteti, keni aji laji adang marakzi, süngyanglu ama noktaker alitsü. Nisung ka indang nai kanga junga memetettsür nungdang, nai tamasa opinion, negative opinion ka agütsüra bangla, aika tiangji senloktsü. Sanga tongtibangbajibo nai tamasa oki alaba jagi raksaba waji. Nai junga mangatettsür külen, YouTube Mesüra bangla WhatsApp nung, mesüra Facebook nung, nai junga manga ta ser nai nisung ka indang, telok ka indang, aser odang nisung kari mapa inyakba indang, nai tai ka yokra bangla, nai tama yok iba sülen ajibo telokjibo yangji pakloktsüji. Aser tetsür ladakji tama shibai odir, aji onerbo tanüngbajibo shiba right shiba wrong ta masü, saka pakloka ontsüji. Anungji nai aser ni kanga junga memetettsür nungdang, otsü junga memetettsür nungdang, nai aser ni aiben yangji odang shilema, mezüng shilema kiba nungji kanga dang tejashitsü aika lir. Nai ama aliba lungji ken ano nai reprangdangang. Kechiyong iba lung jagi nisung ka shitakba nung azü adoka mesüdakja kasa, nisung ka character, nisung ka tenüng tajung, nisung ka reputations, nisung ka jakla, nisung ka otsü ajungaji raksatsütsü koka lir. Aser ibaji nai süta yokla, iba jagi nisung ka kümzüktsü takoktsü lir. Mepenlaba, jashiba, matongba asenok taküm nung aika taloktsü. Aji saka sa iba nungji shibai tamasa asenok lung aoner. Mesüra na ket nunga lung koma sar nema lir ta asübaji tongtibang lir. Asenok kibong akümer aika lir. Aser kibong nung kanga dang aiben atalokba kaji, kinungtsü kinungpo naji, mapang mapang shia, obang mapubaji kibong jakla ka lir. Kechiaser Tsüngremi tetsür ka, aser tebur kaji keni balala yanglu nungji, tena tebilemba balala asüba agi aiben obang mapuba ajiu ta ataloker. Saka ano kena apu ani rongnung, lungamer aika lir. Ainyakta tokba lung. Aji ajemba lung. O mebilemdang ya jembiba lung. Mesüra bangla ano tejenutsü aiben kakteta jembiba lung. Nemnem shinemba lung. Lung aika asenoki bena lir. Ajaki ni mezüng asüngdangogo, na ya koba ama lung ka bener senzüdar ta asübaji ni asüngdangogo. Tawa ya ni Reverend tambur ka den, tain ka den ainiao aser arudang kena otsü lungdang, kibong indang jembiba mapang nung, kibong raksatsüba kuli aika rongnung, tongtibang kaji apu ani rongnung, tongtibang kaji kechi ta jembidang pai yamai ka shi. Shir kibong nung, tesüiba tatalokbatem, ka danga mama tokidang, tatalokba tamajungtem, tamakoktem, ka danga mama tokidang, mapang mapang shia, iba lipok otsüji luteta shiri, shir kibong nung jembir, iba kibongjisa alima nung tia makatiba ta pai ka dang shi. Kechiaser kibong nungji tatalokba balala alitsü, tatok agütsütsü aotsü, angalemtsü aotsü, aser odang azüzüktsü aotsü, aser ibaji toktsür tejakleni aotsüba tongtibang sür nung. Kibong akümba anogo nung itenzüker, mesüra nena metetba aliba mapang nung atalokba, kibonga makümsür, iba mapang nung atalokba jangsanga ka danga, mindoki dang lungka ka semdena yubaji karbo, jokola yangko sünga lunger nema aliba kibongtem lir. Aser kibong nung mangatetba tokba shia iba lungja agiteta, aontsüba, merenshitsüba, aser ajaki tepa arshitsüba, tangatetba aliba lir. Lung kobasa yua lir. Aji bilemdangtsü nüngdaka lir. Aser Pharisi nungeri par tangar tai bushiratema, parnok ket nung aika dang lung bener liasü ta asenoki angur. Lung ya na. Tashi mangartem, senepi marurtem, lokti nung matenertem, lokti anemertem, item jagi dang lung ya ama lir ta masü, kechiaser Pharisi aser tezülurtemi iba lungji ama liasü ta asenoki angur. Kechiba parnoki lungji tetsürla dakji onza liasü? Kechiba asenoki tangar dak aiben lung agi aoner? Kodang tai metoktepa yutir aontsüsa adoktsü. Kodang tako lidir aontsüsa adoktsü. Kodang asenoki ano adang tangar den meputepa tanela lidir aontsübasa adoktsü. Aser kodangsa nai ano tangar dang mangyangtsüdir, revenge agitsüdir, idangji lung agi onübaji alitsübasa ta angateter. Asenoki lung agi mapang ajak nung teti aontsübaji iba lungba kisüng ya dang masü. Saka ne temeli nungji lung sünga litsü, nai reprangba nungji lung sünga litsü, nai bilemba nungji lung sünga litsü, nai inyakba nungji lung tamajung aika sünga litsü. Aser iba jagi tangar anogoaben irudakja alitsü. Asen Kümdakba Yisu Khrista, shiba iba limai aru, aser pai iba tetsürla dang, ai, tangar shinga na maitsü na ta asünung, hao shinga maitsü, parnok kong lir, parnok omaogo. Ni ana maitsüra, wang, tang nungi iba ama temenen tebenshi ta sürao. Ni amanger iba tetsürlaji taküm tasen ka tenzük, tatokba angu. Aser lai malangba temeim agizük nungji taküm tepiyong la taküm kuli jaji süra li. Nai aser ni Tsüngremi asenok dak lung agi ondia süla, anogoshia lung ka na agi masü, saka noklang junga agi aontsüba purtem. Saka pai asenoki pa dak metsü metsülutsüdang, asenoki pa mezüng meshidang, asenoki nangzükba meinyakdang, asenoki jembiba ajunga agi pa nem nüngsangba makai jembiba mapang nung lung agi aontsü talang ser nungdang, pai lung agi maon. Saka kangki nung pa taküm bendanga agütsü, aser item tamakok ajakji pai asenok nem tatok agütsür aliba asenoki angutsü. Temeimba tianutem anungji, iba lungji na kübok nung ayuta shi nung, iba ya jakra yimya nung asüdakok, tanela rena asüdakok, akok sobaliba nung asüdakok, kibong tesendaktem nung asüdakok, kidanger kiyonger nung asüdakok, saka iba lungji kangki tsüngdangi benaru agi nai agütsüra bangla, iba kangki nung nai agütsüba jagi asenok jokola iba lungji Khrista nem agütsütsü. Nenok tepelemer aser khuret ta bener ajak kü dangi arung. Aser iba mapang nungji ne khuretji kü dangi bener arung. Aser ni yaritsü ta aser. Anungji iba lung ni koina ka nem agütsüogo, nenoki iba lungji yangi bener arutsü. Aser ni yangi iba ya asenok den agizüka yur. Item lungtem asenoki Khrista kangki tsüngdang benaru agi yutsüra bangla, iba nung asenoki jokola Khrista nem yutsütsü, pa kangki tsüngdang yutsütsü, aser item lung ya jokola mamshitsü, ya tongtibang masü. Saka asenoki asen taküm bushiba nung, jokola tangar irutsüsa jembiba, mesüra bangla nemnem shinemba, mesüra bangla ano tangar o bendanga agütsüba, mesüra ochi yutsür tiyazü aika jembiba, item lung ajungaji toktsütsü. Kechiaser Laishibai o tajung ka shia lir. Aser ibaji ni asenok den yamai azünger. Asenok ajak yangi atangji ya asenok ajak asoshia ta asenoki angatettsü nüngdaka lir. Yamai asenoki angutsü. Asenok dak temenen mali ta asenoki shira, asenoki pei sasa külakoktsür, aser ochibaji asenok dak mali. Kar idanga ni lung ka danga ama malia ta shira bangla. Kar idanga ni lung ka danga ama malia ta shira bangla ta yangi shinerba. Ni temenen mali ta shira, asenoki pei sasa külakoktsür aser ochibaji malia ta yangi shia lir. Kinunger dak onüba lung. Ner yimer masü, ner kidanger yimer dak tai achitetba lung. Pastor atema yua aliba lung. Arogo dak onüba lung. Election nung keti ka dak onoktenüba lung. Tangar kin kar dak nai onüba lung. Aser ne den külemi inyakertem dak nai aontsü bilemba lung. Item lungtem Khrista ket nung agütsür külen, asenok jokla iba lungji mamidang alitsü kanga nüngdaka lir. Why do we have to carry stones? Kechiba asenok lung amer sünütsü? Taka tazüng sünütsü angsanga asenok mapa tasak nung, yangko sünga putusa putu atalokba lungtem, aser tangar majung ajitetba lung sünga benerbo kera mejajatettsü aodi, metonga mejajatettsü aodi, aser aji asentsü yima jajatettsü akümtsü aodi, aji kanga dang kor tulu asütsü aodi temeimba adianutem. Anungji item lungtem ajak Khrista kangki züngdang yutsür külen, asenok taküm tasen ka küma liaotsübaji, ya Tsüngremi agütsüba mapang tajung ta ajaki bilema, tang iba lung Khrista nem, Khrista kangki züngdang toktsütsü ni ayongzüker. Nenok kari ano iba tangatetba nung temulungjang nung sarasadem na lira, sarasademang aser iba mapang nung ni sarasademdi. Temeimba Kibuba Tsüngrem, ne chir Yisu Khrista onok dang tanela lessons tem jenti agütsü nung ne tenüng asanger. Aser tanü onoki lung amer dang Pharisi nunger mesüka, tezülur mesüka aiben lir. Onok sasa temeshia ta bilemer ashi, onoki Kibuba Tsüngrem temeyong tajo kümer külen aika dang tua tua, tepang agi, aser temulungjang bilemba agi, inyakba agi, tangar dak lung aontsü dang jangraba purtem aika dang lir. Kibuba Tsüngrem, item lungtem onoki ne kangki dangi benarur, aser ne nem yutsür külen, Kibuba Tsüngrem, onoki keti ka dang tajung jembia, temeim inyaka, taküm ya lia aotsü nai sayu nung ne tenüngsanga, onoki bena aliba lung ajak yangko tazüng küma, Kibuba Tsüngrem, onoki toktoker, Khrista den pela süda jajatettsü nai moajang ni ta moaja, angashirtem ajak moaja sarasademer, ne mulung sang. Amen.